Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 11 азы рацыд нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонӕй, цы фӕивта хорзырдӕм нӕ республикӕйы царды, пресс-конференцийы ацы темӕйы фӕдыл. Сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты бартӕ тыхми ӕмӕ дискриминацийӕ бахъахъхъӕнын. Махачкалайы уагъдцӕуӕг мадзалы хайад исы Козаты Гульнара дӕр. Цӕрынц сӕ уындмӕ бӕлгӕйӕ. Бӕрӕг нӕу ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хъысмӕт. Республикӕйы Ӕдасдзинады советы ӕрдзырдтой организацион фарстытыл, кӕцытӕ баст сты нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынимӕ. Ӕдасдзинады советы рабадт уагъд цыд президент Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг фыццаг рады ӕрӕмбырдуӕвджытӕн базонгӕ кодта Ӕдасдзинады советы ног уӕнгты. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт ӕмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Шираны ӕмӕ сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ахӕм бӕрнон паддзахадон куысты. Организационные вопросы, без которых мы не сможем решать вопросы, связанные с в сфере безопасности Республики Южная Осетия, касающиеся, конечно же, абсолютно всех сфер деятельности, в частности, конечно, в сфере пограничного контроля, в сфере образования. Ну и нам предстоит подумать, посмотреть, принять решение и рекомендации для правительства Республики Южная Осетия в вот этих вопросах. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы раздӕры хӕсбарджын минӕвар Карджиаты Эльбрусӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинады стыр удыхъӕд ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамболатӕн дӕр. Арфӕйы дзырдӕуы, Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕппӕт ацы азты ды кӕй дӕ стыр профессионализм ӕмӕ равзаргӕ хъуыддаджы иузӕрдион уӕвыны цӕвиттон. Дӕ райгуырӕн боны дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕгӕрон монон ӕмӕ физикон тыхтӕ, амонд ӕмӕ ӕнтыстытӕ дӕ профессионалон архайды, дзырдӕуы арфӕйы телы. Дыууын августы Абхазы уагъд цӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Хъӕлӕс кӕныны хъуыддагмӕ сӕ хъус дардзысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцы сконды сты нӕ республикӕйы президенты администрацийы, парламенты ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ. Афтӕ ма паддзахадон телерадиокомпани Иры исӕн къорд дӕр. Рекордное по количеству кандидатов в выборы президента Абхазии. Сразу 9 человек претендуют на главный политический пост этой страны. Для участия в качестве наблюдателей сегодня утром в Сухум прибыла делегация из Южной Осетии. Первый зампред парламента Петр Гасиев, замруководителя администрации президента Алан Джусоев и секретарь ЦИК нашей республики Кристина Авлохова будут представлять Южную Осетию на выборах в качестве наблюдателей. Сюда же в Сухум приехала съемочная группа ГТРК и в течение нескольких дней мы будем следить за выборами в этой республике и регулярно выходить в эфир с подробной информацией. Как заявил сегодня секретарь Совбеза Абхазии Мухаммед Килба, в период проведения выборов безопасность обеспечат сразу четыре ведомства – МВД, Служба государственной безопасности, Государственная служба охраны и Министерство по чрезвычайным ситуациям. Сегодня же на местном телеканале пройдут последние перед выборами дебаты кандидатов в президенты, которые обещают стать кульминацией предвыборной гонки. Мы следим за развитием событий и более развернутая информация в нашем завтрашнем выпуске. Дыууӕ азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Ацы темӕйы фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд абоны пресс-конференцийы рӕстӕджы. Йӕ хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр фарстытыл дӕр, раарфӕ ма кодтой Ирыстоны цӕрджытӕн нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Пресс-конференцийы дзырд цыд фӕстаг 11 азы нӕ республикӕ цы фӕндагыл рацыд, уый фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы ххуысы фӕрцы нӕ паддзахад размӕ цӕуы ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмӕ йын ис хорз ӕмӕ уӕрӕх перспективӕтӕ. Вы прекрасно знаете, что какие большие изменения у нас произошли за последние, ну, можно считать, 5, 6, 10 лет. Город полностью, считаю, что был разрушен сейчас. Город обустраивается. Крайне еще в инвестпрограмме 2020-2022 года внесены ряд объектов, в том числе благоустройство дорожной инфраструктуры не только в рамках города, но и в рамках республики. 2015 азы нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл. Афтӕмӕй ӕмкуыст кӕнӕм Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ субъекттӕ ӕмӕ регионтимӕ. Уыдонимӕ бафыст ӕрцыдысты бадзырдтӕ экономикӕйы, культурӕйы, спорты, туризмы фадгуыты. То, что касается вот сегодняшних отношений с Российской Федерацией, я напрямую сталкиваюсь с той работой, которую Россия проводит здесь, в Южной Осетии. Это все сферы. Сфера здравоохранения, вы знаете прекрасно, что по инвестпрограмме построены и строятся сейчас великолепные медицинские учреждения. Это в системе образования. Тоже строятся школы, детские общеобразовательные учреждения. И в рамках тех договоренностей, которые были подписаны в 2015 году, 18 марта. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадтой цалдӕр бӕстӕйы ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр куыст цӕуы. Махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй ӕппӕт дунейы дӕр базоной нӕ рӕстдзинад ӕмӕ фӕстаг ӕнусы нӕ бӕстӕйы цы цаутӕ цыд, уыдон тыххӕй. Бирӕнымӕц факттӕ ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, ныры онг дӕр Ныгуылӕны ӕмбӕлон аргъ не рцыд 2008 азы хӕсты цаутӕн. Россия участвует в различных международных судах. У нас продолжаются суды, межгосударственные суды с Грузией по событиям 2008 года. Работа идет, она тяжело идет, безусловно. Я скажу, можно сказать даже так, что суды политизированы, не скрывает никто, это видно по результату. Но мы все время отстаиваем правоту. Хуссар Ирыстон йӕ паддзахадон позицитӕ кӕм раразмӕ кӕны, ахӕм ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты сты Женеваг дискусситӕ. Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг пункт ныры онг дӕр у Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинады гарантийы фӕдыл документ бафыссын. Женеваг дискусситы дзырд фӕцӕуы ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр, кӕцытӕ фӕзындысты Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн. Конкретная задача, над которой мы в первую очередь работаем, это подготовка юридически обязывающего документа о неприменении силы против Южной Осетии и Абхазии. Работа, к сожалению, проходит, конечно, очень медленно, с большими затруднениями, поскольку позиции Южной Осетии и Абхазии с одной стороны, Грузии с другой стороны совершенно разнятся. Но, тем не менее, это важный международный формат. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодтой нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Бязырты Стелла, Бететы Алин, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Дменисаг Дудайты бинонтӕн сӕ хӕдзар рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ бахатыдысты парти Иугонд Ирыстонмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной сӕ проблемӕ аиуварс кӕнынӕн. Хӕдзары хицау райгондӕй баззад ӕмӕ йӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодта нӕ исӕн къордӕй дӕр. Парти Иугонд Ирыстон дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйы ӕххуысхъуаг ӕмбӕстӕгтӕн. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Дудайты бинонтӕ бахатыдысты ацы политикон партимӕ, цӕмӕй сын самал кӕной цӕрӕн вагон. Бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд ӕмӕ бинонтӕм барухс сты сӕ зӕрдӕтӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ нӕм ӕрбахатыдысты Дменисы цӕрджытӕ Дудайты бинонтӕ, сӕ цӕрӕн уавӕртӕ ӕвзӕр кӕй сты, уый тыххӕй. Ӕрбацыдыстӕм, федтам сӕм, ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕ куы федтам, уӕд дих ӕрцыди ӕхсай фӕрӕзтӕ, ӕмӕ сын балхӕдтам жилой вагон. Ӕмӕ сын ӕмӕ ӕрбаластам, ӕмӕ сын абон сӕ хӕдзары равӕрдтам. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ ноджыдӕр Единая Осетия партия Иугонд Ирмӕ бирӕ адӕм хатынц сӕ уӕззау уавӕртӕ нын хъусын кӕнынц, куыд уӕззау уавӕрты цӕрынц, ӕмӕ сӕм куы ӕрбацӕуӕм байдайӕм бынатмӕ кӕм цӕрынц, уым, уӕд сӕгӕдӕр вӕййӕм байдайынц тынг уӕззау уавӕры. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййӕм байдайӕм, ӕмӕ фӕрӕзтӕ агурын байдайӕм, ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Дудайты Жужуна цӕры Дменисы хъӕуы, уымӕн йӕ хӕдзар раджы базӕронд, у ныккӕлыны ввонг, ӕмӕ дзы тӕссаг у цӕрын. Сӕрды кӕд ӕддейӕ абадӕн ис кӕнӕ цӕхӕрадоны куыстытӕ кӕнын, уӕд зымӕг та хӕдзары цӕрын ӕдас нӕу. Цыбыр рӕстӕгмӕ парламентон парти Иугонд Ирыстон ссардтой фӕрӕзтӕ. Дудайты Жужунайы сыхӕгтӕн ӕхсызгон у ацы хъуыддаг, ӕмӕ сӕ хӕсыл банымадтой, уымӕн йӕ царды уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр сты, уый тыххӕй йын арфӕ ракӕнын. Хӕдзары хицау йӕхӕдӕг дӕр стыр бузныг зӕгъы, чи йын баххуыс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕ хӕдзарыл дӕр пӕрхытӕ телечкӕ дӕр у. Ми чызг мын и, уый отвисмой кодта мӕ цӕйнагӕ баззадтӕн. Ӕфсӕнгезӕр уавӕрты мидӕг дӕн, ӕз саразон президентӕн дӕн, алкӕмӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕн чидӕриддӕр балӕггад кодта. Нӕ низ мӕн нӕ мӕ хъӕбултӕ. Мӕ цахъӕмӕ мӕ фӕнд дыууӕ мӕн ястӕн. Цыфӕнды проблемӕ дӕр ӕнцондӕрӕй аскъуыддзаг уыдзӕн, баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, ахӕм адӕймӕгтыл куы фембӕлой, уӕд. Цӕрджыты бузныг цӕсгӕмттӕ ӕмӕ сӕ арфӕтӕ та уыдонӕн сты иууыл хуыздӕр ӕмӕ стырдӕр хорзӕх. Гӕззаты Еленӕ кусы Рауль информацион рауагъдабон. Абхазы Республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕ. Нӕ бӕстӕйы минӕвӕртты балц Сириаг Арабаг Республикӕмӕ. Хъӕуын хӕдзарады ветеринарон кадрты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл ӕрдзырдта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария радон брифингы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Информацимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Абхазы Республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕм, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты дыууын фӕндзӕм августы. Нӕ республикӕйы президенты администрацийы, парламенты ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ ӕфсымӕрон республикӕмӕ хуынд ӕрцыдысты цӕстдарджыты хуызы ӕмӕ хайад райсдзысты ӕвзӕрстыты. Сентябры кӕронмӕ уыдзӕн ноджыдӕр иу балц фӕсарӕнтӕм, ныр та Сириаг Арабаг Республикӕмӕ. Нӕ делегаци хайад райсдзӕн Дамаскаг ӕхцайы фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон кондадон армукъайы. Делегацийы сӕргълӕудзӕн экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий. Куыст цӕуы экономикӕйы фадыджы нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл развӕлгъау бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Это старейшая, очень интересная ярмарка. Там бывают представлены различные инвестиционные проекты. Наша делегация посетит производственные площадки, посмотрит торговый потенциал, и оценит все это. И думаю, что в дальнейшем это может нам пригодиться хотя бы тем, что если мы надумаем налаживать торговые отношения с Сирией, то мы уже будем примерно знать, с чего мы можем начинать. Хъотайты Мария ма фехъусын кодта, хъӕууон хӕдзарады къабазы ветеринарты, фельдшерты ӕмӕ зоотехникты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсыты фӕдыл дӕр. Бирӕпрофилон колледжы бындурыл уыдонӕн уӕрӕсейаг специалисттӕ ахуыртӕ уадздзысты мӕйы дӕргъы. После того, как они прослушают курс лекций, предстоит им сдача экзаменов, и только после успешной сдачи экзаменов они будут получать сертификаты повышения квалификации. Хъӕууон хӕдзарады ветеринарон кадрты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын хуыздӕрырдӕм бандавдзӕн мыдон куыстыл ӕмӕ сын фадат ратдзӕн фосы хӕцгӕ низтӕй бахъахъхъӕнынӕн. Кокойты Анжела, Мейдойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнара хайад исы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды сывӕллоны барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты координацион советы иумиаг рабадты. Уым ныхас цӕуы сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты бартӕ тыхми ӕмӕ дискриминацийӕ бахъахъхъӕныныл фарстыл. Козаты Гульнара доклад сарӕзта ахӕм темӕйыл: Бинонты хсӕн тыхми. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы Хуссар Ирыстоны фӕлтӕрддзинад. Ӕрыввахс кӕны нӕ бӕстӕмӕ адӕмы историйы вазыгджын бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – хӕдбардзинад банымайыны бон. Ацы бӕрӕгбон ма не мбӕстӕгтӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц бындуронӕй. Ӕппӕт республикӕйы дӕр уагъд фӕцӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртытимӕ уӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. 26 августы Хуссар Ирыстоны нысан кӕндзысты нӕ хӕдбардзинадон Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уыцы бӕрӕгбон. Уый у нӕ республикӕйы историйы иуыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу. Уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕт ӕмӕ районты уагъд фӕцӕуынц цытджын мадзӕлттӕ. Ацы аз нӕ хӕдбардзинад банымайыны цытӕн уыдон райдайдзысты равдыст байгом кӕнынӕй. В 11 часов дня в киноконцертном зале «Чермен» художники республики. А также художники, которые значит, в Северной Осетии, приезжают сюда, и мы открываем большую выставку, посвященную именно Дню независимости. «Мир, в котором мы живем» называется выставка картин. И сразу после торжественного открытия мы всех приглашаем в зал, вы получите приглашение. В зале состоится праздничное собрание, посвященное Дню признания независимости Российской Федерации. После собрания едем с вами на наш традиционный этнографический праздник «Наследие предков». Традицион этнографион бӕрӕгбон нӕ фыдӕлты хӕзнатӕ уагъд цӕудзӕн Къостайыхъӕуы. Ацы бонтӕм бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц активонӕй. Районы администрацийы тыхтӕй ӕмбӕлон уагмӕ конд цӕуы, ӕрвылаз дӕр мадзал уагъд кӕм фӕцӕуы, уыцы бынат. Этнографион бӕрӕгбонмӕ адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты базонгӕ кӕндзысты ирон культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон адӕм раздӕр куыд цардысты, уыдӕттимӕ. Подворьеты, кӕцыты сорганизаци кӕндзысты горӕт ӕмӕ республикӕйы районтӕ, уазджытыл ӕмбӕлдзысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныимӕ. Сценӕйыл та сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты артисттӕ. Вечером идем все на стадион. На стадионе руководство республики подготовило для вас тоже подарочное выступление звезд российской эстрады, которую пригласили к нам сюда, в республику. И я думаю, что с детьми, со своими семьями подарите этот день себе, этот вечер себе и насладитесь музыкой и концертом. Ӕппӕт бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ фӕуыдзысты рӕсугъд фейерверкӕй. Цотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Нӕ информацион рауагъдӕн адарддӕр кӕндзӕнис ног рубрикӕ «Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕ». Йӕ бинонтӕн ныфс бӕргӕ бавӕрдта фӕстӕмӕ тагъд ӕрбаздӕхынӕй, фӕлӕ йӕм абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Куыд не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕн, афтӕ нырма дӕр нӕ рабӕрӕг сты Гаглойты Валентинӕ ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ Джиоты Роланд ӕмӕ Никъалайы хъысмӕттӕ. Сӕ хиуӕттӕм ма баззадысты ӕрмӕстдӕр уӕззау мысинӕгтӕ. До сегодняшнего дня мы никогда не поминаем ее. Мы ее ждем. Гаглойты Земо ӕмӕ Розайы кӕстӕр хо фесӕфт Хуссар Ирыстоны национ сӕрибаргӕнӕн тохы иууыл карздӕр рӕстӕджы. 1900 фыццӕгӕм азы 16 октябры Гаглойты Валентина куыстмӕ цӕугӕйӕ, йӕ мадӕн ныфс бавӕрдта фӕстӕмӕ тагъд кӕй ӕрбаздӕхдзӕн, уымӕй. Йӕ мад Гӕбӕраты Варвара уӕд хъуыды дӕр нӕ акодта, йӕ чызджы ма фӕстӕ хатт кӕй уыны, ууыл. Октябрь, когда проходит, прямо хочется остановить каждый день. Она пропала в октябре, да? 16 октября. Она очень плохо себя чувствовала все эти дни, очень плохо. У нее зубы болели, у нее слабое сердце было. И зачем она пошла на работу, непонятно. Но мне, говорит, надо к зубному. Обязательно как к зубному. И в обед ее вот должны были нами руки худевтами подвести к зубному. Вот эти ребята на перерыв куда-то шли. Йӕхиуӕттӕ цы зонынц, уыцы иунӕг хабар у, Валя йе мкусджытӕ Джиоты Роланд ӕмӕ Николай стоматологмӕ кӕй хъуамӕ бакодтаиккой, уый. Фӕлӕ се ртӕйӕн дӕр сӕ фӕд фесӕфт ӕмӕ абонмӕ дӕр сӕ хъысмӕт бӕрӕг нӕу. Жена этого Роланда Шахбазова ездила даже в Тбилиси, на уровне министерства расспрашивала, искала по тюрьмам. Абсолютно везде в тот же день и с того же дня прямо 2 недели вон на границе с ТЭКом, вот на ТЭКе дежурили вся наша фамилия, и Шахбазова вообще бегала, начиная с Грузии до Тбилиси, она и с генералом поехала, и все. То есть, какие бы версии ни были, мы моментально по этим версиям ездили, узнавали все. И везде говорили, нет, ничего. Везде мы. где только говорили, по всем деревням, неужели и в деревню Сафарнади, по всем деревням вот этим грузинским, а их там видели, туда повезли, сюда повезли. Но сразу, что убили их, нету такого, никогда такой версии не было, не знаю. Вот только поиски, поиски, до сих пор поиски. Валя райгуырд 1954 азы 12 сентябры горӕт Цхинвалы. Ӕмӕ йӕ райгуырды фӕдыл бӕрӕггӕнӕны фыццаг хатт ныффыстой куыд Клара, афтӕ. Ацы ном тынг цыд йӕ фыд Гаглойты Григорийы зӕрдӕмӕ. Куы бахъомыл, уӕд чызг каст фӕцис фӕндзӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы. Первый год работала там, поступила в Московский библиотечный институт, но до конца не проучилась. Она что-то у нее прямо аллергия началась на этот климат. И поступила во Владикавказский университет, там закончила филфак. Работала в пятой школе. Ну, порядочно поработала. Потом поступила туда в адресное, ее послали в Тбилиси. И очень быстро освоила вот эту адресную работу и наладила неплохо. И это то, что официальной стороны касается. Мы по сегодняшний день, вот прямо я жалею, что она пошла туда на работу. Но у нас в городе всегда было плохо с работой. Думала временно пойти и застряла там, к сожалению. 10 азӕй фылдӕр Валя куыста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты управленийы адресон бюройы. Йӕ адӕмимӕ иумӕ алыварсонӕй уыд сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады фарсхӕцӕг. И она всегда нас оберегала. Мы как-то даже допустить не могли, что это все очень серьезно. Да. И она нас все время хотела просто разбудить, что это не игра, что это сложно и не надо никуда выходить. Вот как-то вот так. Маму я помню, мама у нас работала в гостинице, и мама тоже не верила. Такие, говорит, вежливые милиционеры, говорит, они ничего нам не делают. Ну, вот такие вот вещи. Ну, потом больше маму не отпустили на работу, когда все это заварилось. Валя уыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ алыхатт дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ. Ацы миниуджыты тыххӕй йӕ уарзтой адӕм дӕр. Уый алыхатт дӕр йӕ хӕсыл нымадта ӕххуысхъуаг адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Махӕй не ртӕ дӕр уый уыд иууыл хъӕлдзӕгдӕр, ӕрбаймысынц йӕ хотӕ. Хъулон уарзтӕй кодтой бинонтӕ ӕмӕ хӕрӕфырттӕ дӕр. Семья она у нас самый яркий вообще была человек, добрее и справедливее, это редко. Ну, что она была такой, ну, мы узнали именно от посторонних. Уый мӕнӕн уыцы хъуыддаг ӕфтӕнчынӕй сарӕзта, уый мӕн уым баххуыс кодта, уый мын уырдӕм ахаста. Столько добрых слов о ней мы узнали, Господи! И это касалось всегда вот людей, которым правда нужна бывала вот помощь, ничего сами ведь кодта. Хъуыддӕгтӕ нӕ базыдтой. Ну, мне это не нужно было говорить, ну что она вот с людьми вот столько могла, у нее душа такая. Она с детьми тоже так общалась, прямо на уровне, как будто йӕхӕдӕг сывӕллон у, ахӕм сывӕллӕттӕ горстой. Валя уарзта балцыты цӕуын. Румынийӕ ӕрласта гауыз цавӕрдӕр ӕнахуыр нывтимӕ, ӕмӕ-иу ыл уазджытимӕ арӕх цымдтой цай. Уарзта хъӕдырмӕгӕй алыхуызон ӕрмӕджытӕ аразын. Йӕ куыстытӕй бирӕты нырма дӕр хъахъхъӕнынц йӕ хотӕ. Сӕ иу хай та сын номарынӕн ахастой йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ. Походы ходила в парке, сколько тогда вот одно время выкорчевали оттуда. У нас деревня вот Форнбела. Потом уже все горы облазили, все ходили в походы. Это и по сегодняшний день принято, а тогда все цхинвальцы облазили все горы. Она любила путешествовать, в походы ходить. Творческая была девочка. Гаглойты Валентин алцыдӕр ӕрмӕстдӕр 37 азы ӕбӕрӕгӕй куы фесӕфт, уӕд. Фӕлӕ йӕхиуӕттӕн у удгас, хъуыды йӕ кӕнынц, 28 азы размӕ куыд цардбӕллон ӕмӕ аудаг чызг уыд, ахӕмӕй. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм бӕрӕгбонты ӕмӕ мысӕн бонты фӕдыл календармӕ гӕсгӕ къуырисӕр 26 август республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон кӕй уыдзӕнис улӕфт бон. Афтӕмӕй бюджетон къабазы кусджытӕ улӕфдзысты 3 боны 23 ӕмӕ 26 августмӕ. Ахӕм ӕдӕстӕ нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлд нӕ эфиры.